Hej, šta je to? Plutone, prestani! Prestani kad ti kažem! Dođi ovamo, sedi tu! Ti si pravi siledžija! Sedi! Trebalo bi da se stidiš! Sram te bilo! Sedi lepo! Samo juriš za mačkama! Ej, ti, sileđo! Dođi ovamo da ti pokažem šta umem. Šta je? Šta se desilo? Hoćemo Plutona! Državni neprijatelj broj 1, danas ćemo ti suditi za zločine koje si počinio. Dokazat ćemo si kriv, a tvoja će dužnost biti da se braniš. Neka se optuženi zakune. Zakuni se da ćeš govoriti istinu i samo istinu. Tišina! Da li ti je potrebna pomoć? Da čujemo prvo svedoke šta imaju da kažu. Onda će doneti konačnu presudu. Justice. Pravda će pobediti. Da vidimo šta je ovaj nevaljanac učinio žrtvi. Ovaj siledžija se okomio na mene samo zato što sam punačka. Gurnuo me pod valjak, zato sam ovako pljosnata.
Ovaj nesrećnik je pretrpeo šok, vidite kako je preplašen. Svaki put kad pas zalaje. Doživi nervni slom, pogledajte ga. He drank our milk and stole our liver, and then he pushed poor Uncle John in the river. One little, two little, three little angels, 4 little, 5 little, 6 little angels, 7 little, 8 little, 9 little angels, all except up Uncle Tom. Dosta! Dovoljno smo vidjeli čuli. Sad je na poroti red. Watch us do our stuff.